Western Gap Aviasaun asina kontratu ho Kompañia Santos hodi oferese servisu elikópteru ba operasaun mina no gás iha Timor-Leste. Prezidente Timor Gap EP, Rui Soares hateten, konsórsiu entre White Star Malázia ho Timor Gap harii kleur ona, maibé infelizmente iha tinan sira antes seidauk hetan kontratu ho kompañia ruma iha kampu aviasaun hodi oferese servisu elikópteru ba operasaun mina no gás iha Timor-Leste. Maibé iha sesta ne'e, White Star Gap asina kontratu ho Kompañia Santos hodi oferese servisu elikópteru ba operasaun mina no gás iha Timor-Leste, tanba hetan ona konfiansa. Konsórsiu ne'e harii tinan, kuaze tinan lima ba kotuk. Depois de harii, konsórsiu ne'e partisipa iha prosesu aprovizionamentu, tenderizasaun lubuk ida, para atu hetan servisu elikópteru ne'e. Infelizmente, iha pasadu nunka susesu, mas tinan kotuk, depois maka foin hetan oportunidade para hodi hetan kontratu ida ohin asina ne'e, para hodi hala'o servisu elikópteru nian. Ne'ebé parseiru ne'e la'o kleur tebes duni, entre parseria ne'e la'o kleur tebes entre Timor Gap ho Western Gap, i ohin hetan kontratu, depois kontinua la'o ba oin para hatudu servisu di'ak, para kontinua hanesan sai kompañia ida ke bele fornese servisu elikópteru ba operasaun mina ho gás iha Timor, ba oin. Entretantu, kontratu ne'ebé Kompañia Santos halo ho konsórsiu White Star Gap ho durasaun tempu tinan ida, maibé sei iha posibilidade hodi estende ba longu prazu. José Lopes, Jacinto Fuca, GMN.